Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya, Wesi Susanti. Kali ini saya akan men-share kegiatan saya mulai dari subuh hari. Rencananya saya mau merapikan dan membersihkan bagian meja dan meja kompor. Itu debunya sangat tebal karena angin kencang, jadi banyak pasir-pasir itu yang melekat di bagian kompor. Ini pertama saya lap dulu dengan kain basah, nanti saya lap pula dengan lap kering. Lanjut dilap dengan lap kering. Di tempat teman-teman bagaimana? Musim angin seperti ini juga enggak? Kalau di sini sudah berapa hari itu anginnya kencang terus, jadi takut untuk keluar. Apalagi saya punya anak bayi, jadi kalau dibawa keluar angin-angin kencang itu saya yang khawatir. Jadi saat saya voice over video ini itu anginnya masih kencang. Sebelumnya saya merebus air, saya masih konsumsi air yang direbus. Lanjut kita membersihkan tuh bagian-bagian perbumbuan. Nah, itu ada alpukat satu kemarin Pak suami yang bawa dari sawah. Ini debunya sangat tebal karena itu bagian atap yang di atas itu ada yang berlubang, jadi debunya masuk itu lewat lubang itu. Sambil melap-lap bumbu-bumbu semuanya. Karena hari ini tidak ada jadwal mengajar, jadi saya agak sedikit santai. Saya sekolahnya Rabu, Sabtu, dan Minggu. Nah, kalau di tempat saya mengajar, kalau hari Minggu itu sekolah, liburnya hari Jumat. Nah, lanjut saya mau lap-lap bagian meja dekat perbumbuan. Ini beneran deh, debunya itu tebal sekali. Kalau musim angin seperti ini ya harus rajin-rajin dibersihkan. Nah, setelah dibersihkan lanjut kita susun-susun bagian perbumbuan. Nah, itu saya masih menggunakan bekas botol sosis ya, yang memanfaatkan yang ada. Itu telur sisa dari minggu kemarin, masih ada 4 butir lagi. Untuk bumbu itu ada garam halus, ada Royco, masih saya simpan pakai plastiknya sendiri. Nah, karena belum ada wadah khusus untuk menaruh barangnya itu per itemnya. Bagusnya kita menyimpannya itu kan per itemnya. Nanti insya Allah kalau ada rezekinya kita beli yang
wadahnya itu. Nah, tadi saya juga itu bagian tutup tempat airnya itu diputar. Nah, seringnya ada debu juga yang masuk lewat lubang tutupnya itu, makanya saya putar. Nanti kalau mau mengambil air minum ya diputar lagi, kemudian ditutup lagi seperti tadi. Lanjut kita bersih-bersih magicom. Itu kenapa saya alasi pakai kain, karena wadah penampung air yang di samping magicomnya itu hilang. Jadi di bawahnya itu saya alas dengan menggunakan kain. Saya juga bersihkan bagian dalam magicom. Jangan salfok dengan ukuran magicomnya itu yang berbeda dengan panci penanak nasinya. Nah, nasinya bisa matang nggak? Karena pancinya kecil, magicomnya besar. Alhamdulillah matang. Porsi saya masak nasi juga tidak banyak, cuman sedikit. Kalau pagi hari saya masaknya cuman 1 gelas atau sekitar 1 liter, itu sekitar 4 kali saya masak, itu 2 hari. Kalau siang hari itu Pak suami tidak makan di rumah. Dari pagi itu beliau sudah bawa beras dari rumah untuk dimasak di sawah. Kadang pun sorenya Pak suami itu bawa nasi yang sisa masak dari sawah. Nah, itu kelihatan debunya itu sangat tebal ya, sampai kain lapnya itu hitam jadinya. Lanjut, saya mau cuci piring. Itu cucian piringnya itu dari kemarin sore. Biasanya sebelum tidur itu saya cuci piring dulu. Ini bangkit pula magernya. Kalau udah mager nggak ada lagi obatnya kan. Nah, ini saya sambil cerita-cerita dengan Pak suami. Rencananya beliau mau bawa orang kerja hari ini di ladang, tapi orang itu tidak dapat, jadi gantinya hari Jumat katanya. Maaf teman-teman, saya masih sering diamnya saat voice over karena bingung, grogi. Ini merupakan sebuah tantangan baru bagi saya. Ya, kalau di depan siswa di sekolah kita berbicaranya itu tentang pelajaran yang kita ajarkan, jadi bahasanya itu gak luas aja. Tapi kalau di sini, nah ini sebuah tantangan baru bagi saya. Saya harap teman-teman maklum.
Setelah cuci piring, saya juga langsung cuci baskom, kemudian cuci kain lap yang digunakan untuk membersihkan meja tadi. Lanjut, ini mau sikat-sikat lantainya ini ya, sudah berminyak ya. Setelah selesai membersihkan kamar mandi, lanjut saya mau masak nasi. Nah, kemudian sapu dapur. Nah, ini sampahnya itu sangat banyak, itu daun-daunan, pasir-pasir. Nah, ini sudah sekitar jam 6:30, tapi pintunya masih saya tutup karena ada Iza masih tidur, anginnya itu masih kencang. Setelah selesai nyapu, saya lanjut rendam pakaian. Ini ada beberapa helai pakaian. Nah, alhamdulillah itu ada Iza udah jarang tuh pipisnya, jadi cucian saya juga semakin sedikit. Nah, beberapa hari ini saya cuci pakaian pakai tangan aja. Nah, itu yang di samping saya itu yang warna putih itu adalah mesin cuci. Nah, kalau cuci pakai mesin saya harus nunggu sekitar 4 atau 5 hari. Nah, ini adalah keadaan pagi hari, itu anginnya masih kencang. Saya jemur pakaiannya di dalam dapur saja. Sampai di sini dulu video kita hari ini. Terima kasih sudah menonton. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.